Vidim mrtav tank neki. Čvarak, nemoj da me mračiš ovdje, bre. Koji ti kurac? Žive, bre! Da help, need a help, need a help, need a help. Iso, stani, alo! Žive, bre! Žive, žive, bre! I'm speechless. Neće dumre. Tako je, bre. Lagano postavu, molim te, vidiš da igraju se. Koja lagana postava, šta je s tobom? 3.57. Neko je se timed auto. Život mi je Bože sačuvaj. E sad mi zabola igra, jebem ti mater, evo dobro je. Redingberg. Idemo, motamo desnim krilom. To mi nikad nije jasno, zašto desnim krilom kad ideš levo? Desnim krilom motaš da bi išao levo. I stalno me, vrate, to zbunjivo. Šta jedeš govna, reci idemo levo. Razumeš, šta sereš, šta moraš da izmišljaš, da? Neke fazone i to. Atomski s desna bacaš se levo, puši kurac, basi se levo, što ne kažeš tako? Zato što ti je atomski s desna, bacaš se na drugu stranu. Dobro kaži, baci se levo, je. Mislim da kažeš ko čovjek, baci se levo, da te razumem. S desna baci se na atomski, pa jesi lud, baci se na drugu stranu, dušo moja. Čekaj, koliko ih ima tamo? Svi su tamo, a? Motajte iz četvorke u grad. Pacijentić, idemo levim krilom, pravo, grupa stoji. A vidi ovog Baneta. Ili si ti voleo nekada si normalan, e? Ne, brate. Brate, imam bre ovdje ninja su unutra, brate. Zulu, ti pomalo sviraj kurcu iza da dovršavaš i tako. Ilegalac, ti priđi ovdje, skroz mi priđi tu. Ti si mačka, bre, što ti je? A ja da smrdim ovdje i dalje. Da. Jebo ga lebac, ala mu rek. Ja budala izlazim prvi sa 50B-om, pored toliki 57. Ajmo. Motaj. Da. Beži, levo, desno, dole, beži dole. Ček, dođi vam. Jebem ti, vrate, stepenicu. Stani. Jebem te u dupe, brate. Pogodio sam tebe. Bravo. Misija puštena, brate. Crew experience.